nero ego kwayiga asiriguririo gutugutira ninchwe omurikirwe ye message munaba manyi baitabo bale nobo manyi baiguro nigeti byetibwa te signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gusiku yakisi migwitira namba 0741499726 Yo pombo yo mwanone kiririane Wairevia nainde omwancho murigererio Getembe TV karibu sana chinsani komishomo na muragoba lituko ria Jumanne chitariki 24 karibu sana na kwaliganire ase kionga chinse komi chapo na muragoba tunyaro sanga sinchira ere ya vene kigima petariane na butambe Matilda Obaigwa na veni nyaboke korwa sensembo yebe manyerero nane kirongo chaka ekionga korwa county ya Nyamira nigobono mubunge o West Mugirango Muske Stephen Mugaka kubwaterana negati ya wabunge bande korwa ase kamati ya bunge nene ili kuligereria mangana yelichiko na boiko obwene bwa Kenya bono banyari usanga ebirengererio na bamenyi be bunge yo ekirobono bagenderete kubamanya obuya bwo gusanga ebirengererio byabo gose ebirengererio byabo koigwekana na boiko kubwateraniwa ase agati ya machiko ali awetwa ime yense ya Kenya omuske Steve Mugaka nigatebure buna nigekoba ose nigo lichiko likoba eliengencho mono kubwa mono ekero abananchi bategereire. Niseme hii kwa lugha inayoeleweka hapa tajiriane lero wana barete ile bunge limwanchorete guchia iganka lero neli tukolia kabere twaletire bunge yense ikaranse iga West Mugirango litamani indiri twaletete maoni igoro yogo seligwa como deputy president ikaranse tukaleta kikao ya bunge mugatwa talio yogo seligwa igoro ya CDF nonyoreterere twa barangeretie ko baboringa abantu batebire nga CDF yebutwe tugachaga tukababoria mugateba CDF teriko butwa tukaira maoni ya bunge lero nelitokorosri chiko linene kubwa ichiko linde lyonse asense lichikeli lirigoteba katibe serikali itarakora kende eboli omwananchi bono lichikeli konye na lilitayo lero twacha toboli kenyengima nganga kimoroche lichikeli likobeko mo Kenya motwe asikirege nde serikali ya bokora ila lichiko tokoro lero lilikoro kunga public participation bill ni lichiko litenelete nganga kiaye tajiri endingete eliogiria oli kobana ligo koiweka asikede dionsi gokora no mujumbo asikede dionsi mo president yo akora asikede dionsi kabana yae gokora bichikelio na litwa ilekire bono tutageterie tiwe egere bintu bya Kenya bitenenerwe korengana no kogania ko mwaki ekura terikorengana no kogania kurio chori runo mujumbe bunanje bijigeri kuyalira kusembo buli nota ketoka naye kusema kuse abantu baseme dali ayo taketoka kusema ikine riga story karero tutaraye trijukeri bunge enatega na inje West ndoko West kwa elio mu West Mugirango uikaligwe kane ekero bijigeri korosi kwa kuyade kusembo bene Bueno, lemetika ikirega wo mo wancha tokole bunge bunego kora tobokora
Emambi ya rero nigo abamenyi korwa ase chinsemo chia Riangoko iyo kutoka ime ye ward ya Nyatieko ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii bono banyara kugokera egetambukiro gose omuroberio obwestima oyo onyarire gose iyo yachakire kubekwa ase chinsemo echo inse yo mojumbe we chinsemo echo Muske Anthony Kibagendi ogwana ekero ekyo nigo abanyakenyora abo bateba oburabu bwestima nigo bono burabe bwikirania amaganio ao ayo igati yabo ale gukora ibikorwa by'obusaria nabo igo nonye nobonjore gukorekana chingaki chiria atibwenerete Marieta ngo kuchonyongera kerema kinore kyali ngo kononka nanda se transforme am the chairman le transforme na magenda roro bona so wenge ntongo teba ngankiria mugambi toke bageni lazima rie konye toko nyebichise weta lakini bona yakira magena batuko narama ga twara kuru kwe bikondo ga bona moroche to bikondo ntome seti estima na magendro estima no burabu weke nyoro na njenta bwati magora na ari ko ngori maire ko kore ko yoka bukietu kwa kiera njera Marieta ne enguru kuyobensia kwambuka obae ekenyoreke ne kenyoro kya Riangoko nande twabiri no moko monne asokonyora omorero gwetera ase omoisimi woito Kibagendi tinabiri no moko manane nabantu abaminto turatwensi twabiri no moko manane twanya korora morero gaiga kurugese bunense yatongetwe anche ninde no moko manane asomoisimi wa Anthony Kibagendi otoretero morero asengenja abana baito konya bagosomera bigenga. In fact abana baito bakwende school ya Riangoko saa zingine ntubwati mulero abana batakire preps chamambi kama konyora abana bakwenda saa 2 saa 1 ndio abana baguze school tena ale kweli Anthony Kibagendi mutombi ya mano asa magenda agendete gotoretera gaiga intuntu abwate estima gaiga tuloche bano gwetera sa tunito Kibagendi otoretera estima gotorko bano magoko ase estima yetu ya Riangoko Anthony Kibagendi itagenderere abangi nanga imori moiri na rituko ria rero nigo abarai babasae korwa ase wodi ya Kitutu Central mebunge yo ya Kitutu Chache South county ya Kisii bono bakorawa no yokorigia ikirego kyobo MCA Muske Josephat Sungura ase banyara koena na obosemia na boigo esegeto awachase ababwatani au ona boigo abasae banyare kwerikia kuna abakichikura inse yo moroberio otuko kadi asa mareta ni ngonkoro ku Benjamin Manwa ni ngonkoro Kitutu Central Ward ni gotorega gosegeta basae ase gangene na yogo tukobwata chikura intu ni gotokoro kuna tuko kadi na ando guchenchi oborai ni go gochenchi gugwetera kubwate kura musaya ndonse asore kora torro cha semechi ino kora torro cha mino etole timu enene ntabe togocha erinde tonyaro kwanira mangana abira atatu entera yogo chukubwata chikadi echi ene tonyaro gochenchi oborai boro obobe ase ward yeito etole ni full support yo mwede incoming MCA Josephat Sungura abere toko iwa mangana bagotebanga abasaye nturu gotware kura na ale twabere togo chayunga ntubwate kura etobwate kebana woni to wesoki abasaye bonse pukuru chinganga chonspi tunyara wesoki tunyara gutware kura yaito erinde kura yaite nyara ko be sauti yaito erinde to boborabu wetera sabanta abandi bagotanga ntubwate kura abasaye mwenspi asimwabita tuko kadi kila mtu tuko kadi ni ngoro kwa mheshimiwa Josephat Sungura then coming MCA Kitutu Central Ward by this siku ya leo hii timu unaona hapa tuko kadi ile tume create group ile kuchukua bolinga abasaye bonse Kitutu Central engima na Kenya engima kubwata bale chikura so kuna link itakuwa inatembea ukipata link umeona umeinvitiwa ingia kwa hiyo link kama hujashika kura hata kama umeshika kura utusaidie ili watu wengine waweze kujoin kura ni kura yao so if you want to choose whoever you want to choose my work telling no tanga akira as long as work role otete gochora erinde to change oborai wagusiya ito na Kenya ngo basaba bantu twensi kwa pamoja chitariki 30 mnachiweka tubwate kadi ekadi na robogima ekadi na repasari ekadi na rokerento tuko kadi je wewe
Mwancho murigirire na kurwa ase serikali enene muraibu nsi ya Kenya Muske William Ruto nigobono anyara gutara na boigo gusanga na bamenyi be county ya Siaya rituko ria rero nechinga kiecho akuigora amagendero nigobono anyare kugikiria ensemo yokamereria serikali nekiratebire ere bono ne serikali yae no kwene kibuna magendero anyare wekirana kurende nekiratebire na siasa embe kurwa ensemo yokamereria serikali nigo ekoleta umuchando sobwoba asi Abakenya. Siaya hoye! Siaya hoye! Ati kuna watu wengine wanasema ati mimi napoteza nafasi ati kuja kuongea na raia. Ati mimi nikae ofisini. Ati niwachane kutembelea raia. Mimi nawauliza, jameni, si nyinyi ndio mmeniajiri? Si nyinyi ndio wadosi wangu? Si nyinyi ndio mmenipigia kura? Mimi nikiwaletea report, wewe ukimwandika mtu kazi, si lazima akuja kueleze mambo yako imefika wapi? Mimi nikileta report hapa iko makosa? Nasikia kuna watu wengine wanasema sijui no term, wengine one term, wengine two term, wengine long term. Mimi nawaambia hawa jamaa, sio nyinyi mtaamua, ni hawa wananchi wataamua. Kwani ni wale matapeli ndio wataamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Siaya, mimi nawauliza, MCA nani anaamua? Mjumbe nani anaamua? Senator nani anaamua? Governor nani anaamua? Rais nani anaamua? Mimi nawauliza, wakati nyinyi mnaamua, mnachagua mtu kwa sababu wako na sura mzuri ama kwa kazi yake? Ni kazi ya masura? Ni kazi ya makabila? Ni kazi ya matusi? Ni kazi ya mafitimbi? Si ni kazi? Si kila mtu akuje na kazi yake? Kama umefanya, si wananchi wataona? Si mimi nitajenga hapa paya? Si nitajenga barabara? Si nitaunganisha stima? Si nitafanya affordable housing? Si kila mtu akuje na kazi yake? Ama namna gani watu wa Siaya? Boigo umukonyoe Muske Kithure Kindiki nere nigo anyara gusanga na boigo kuigora kurigereria igati ya magendero ase county tinse mochiri cha Kitale kaukana kuraso mochio Kitale nigo bono anyarire kubura buna sia chingaki chiga tichire cha siasa ya mangana kurende ne chingaki cha magendero kurende nigo abolire bario bare asense moyo kwamereria serikali na barabo banyare gosoki chisera chiabo. Lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi. Tushindane ni nani anafanya kazi zaidi. Tusishindane na mambo ya ukabila. Tusishindane na mambo ya vita. Tusishindane na mambo ya matusi. Tushindane ni nani anaweka bidii kusaidia watu ya Kenya bila ubaguzi. Hawataji barabara, hawataji maji, hawataji soko. Kazi yao ni nani aende, sijui nani ataenda, nani atarudi. Hiyo haiwezi kuwa agenda. Ule ataenda, ule atarudi, ni mambo ya wananchi kuamua. Na wakati ya kuamua haijafika, ni next year. Tulizeni mboli, siku ya maamuzi iko next year. Na mwenye kuamua sio wewe. Sio wewe unapiga mdomo huko ukisema one term, ukisema one must go. Mwenye kuamua ni mwananchi wa Kenya, mwananchi wa Trans Nzoia, mwananchi wa hapa maili 7 ndio atapiga kura. Ni kweli si kweli? Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtasema nani MCA, nani mbunge, nani governor, nani senator, nani women rep, nani rais? Ni wale wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Ni wadosi wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Mwancho muligire na kurwa asi amangana ye birubo byechi gosori nigo bono mowaziri uteneneta amangana ya vasae na wigochi gosori Muske Salim Mvurya anyalire kwenekia una ekeminano gya FIFA kya basubati kyo mwako yiga nigo kirachi kokorekana ime yense ya Kenya kagusanga nabo bwatani anomunu kurwa asi amangana yechi gosori nigatebire ense ya Kenya kuba mone serikali nigo yariganete kema asi keminano kyo kya basubati.
I'm therefore, on behalf of the government of Kenya, I'm very proud to announce that FIFA has selected Kenya to host the 2026 FIFA Series Women matches, and this will be the first time that Kenya hosts a FIFA Global football event, and therefore this is a milestone that speaks volumes to our growing credibility, readiness and influence on football development and hosting of the global sporting stage. The matches are slated to begin on the 11th to 15th of April at the Nyayo National Stadium, and Kenya therefore stands ready to once again demonstrate its proven capability to host and deliver world-class international sporting events. Kenya has further been selected among 48 national teams to participate in the FIFA International Friendly Matches, a global platform that brings together a diverse range of competitive profiles that serves to strengthen football development both on and off the pitch. For the women's series, Kenya's Harambee Starlets will definitely fly our flag very high as they take on India, Australia and Malawi. Mwancho murigereria kero tugukorera abo no gukonyore buna ikiombe kirigio korigereria usigio korenga rire mensi ya Kenya Meteorological Department niko kigendete kuraria na embura enyinge negenderea gutwa riuko ria bwatoka chinsa cha rero mugaso na boigo nigo yatebibuna wika chitarike 30 mutienyo yiga embura enyinge negendere gutwa irinde na boigo kurenda abamino iriteriane Matilda Obaigo na Veni Nyaboke korwa asebi manyerero nere matundura bakubwaterana na Elvis Manyara koretera chibichana mario gya senchera engikirano yarigene kiyuma asomurubelio ogoso asembeo chitegeka chinke chiribosio omurubelio wekerorano oraletwa sorenere bakopio na onkorogo. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimerulio au ya Temba Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya ili wego kinemerulio